Kwenzeka ntoni ngalamhla? Siyikhumbule inkosi ide ifike. Sinothatha ujama ke kulozokuqala abesesithi uba yintoni eyenzekayo ngalaa mini kwizwi lokuqala. Malibongwe ke igama lenkosi. Ndiyanibulisa abangcwele nonke egameni lenkosi Yesu. Tata wethu, utata umongameli nomama, tata umsizi wakhe nomama, otata bakaCentral nomama, otata befundisi bonke nomama, otata bavangeli bonke nomama, otata bashumayeli notata abakhulu nomama, abantu abatsha no-Sunday school ngelihle igama lenkosi. Amen. Cela unkosikazi andithandazele. Baba wethu onamandla, Baba wethu olungileyo, Baba onamandla, iwa lasezulwini akekho njengawe, ekuseni akekho ofana nawe, Baba. Nantsi inkonzo yakho Somandla, nalibandla lakho, nakumzimba wakho, Moya onamandla. Yehla, sifuna wena Nkosi, sifuna wena Thixo wethu, silambele wena, sinxanelwe wena, asifuni into. Haleluya, asifuni ntumana. Sifuna wena Nkosi, sifuna wena, singabakho Somandla. Thatha indawo yakho langelihle, izolawula nqaba, izolawula siphephelo, udingeka wena egameni likaYesu, amen. Andinanto ndingenawe wena uzi andinanto andinanto ndingenawe. lenkosi. Haleluya, amen. Ndiyambulela ke uYesu owayincedayo impilo yam. Alibongwe igama lenkosi. Nam ndahlanguleka ngenxa lenkonzo eyasemnqamlezweni. Alibongwe igama lenkosi. Ndibonga amandla egazi lakhe elaphalala emnqamlezweni. Malibonge igama lenkosi. Layinceda impilo yam. Malibonge igama lenkosi. Endixakekile emhlabeni, ndingazi ukuthi ndingancedwa yintoni, kodwa lona igazi lakhe layinceda impilo yam. Malibonge igama lenkosi. Haleluya. Ndizoba mfutshane ke kakhulu. Ngicela ke ndifundele, wandifundele mntakakhela incwadi kaLuka 23 verse 34. Izwi lenkosi, incwadi kaLuka chapter 23 verse 34. Wathi ke uYesu, Bawo, baxolele, kuba bayazi into abayenzayo. La mazwi athethwa yinkosi yamakhosi ngelo xesha iyobulawa. Alibonke igama lenkosi. Kodwa amazwi eyawathetha emnqamlezweni onke ayengamazwi omzalwane. Sengathi ngoba eyobulawa, malibonke igama lenkosi, athetha amazwi amabi. Alibonke igama lenkosi, ngoba haleluya, kwakufa umuntu olungileyo. Alibonke igama lenkosi. Ukulunga kwakhe kwabonakala sekunzima. Alibonke igama lenkosi. Kukuthiwa wahlatywe ephangweni, ekwaphuma, alibonke igama lenkosi, igazi lawela emntwini owayengaboni kakuhle, watsho wabona. Malibonke igama lenkosi, ngoba yayingelo gazi lesikhohlakali. Malibonke igama lenkosi. Wayeyazi inkonzo uba iyopasa ngokhona uxolo. Malibonke igama lenkosi. Uthi ba ubaxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Alibonke igama lenkosi. Kuthiwa wabethwa, etyakatywa, entlontwa, kodwa yonke loo nto yayikhupha uxolo. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Uxolo, uthi yena, bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Alibonke igama lenkosi. Umntu owamkela uxolo uyakhululeka, isimo sesiphithizela ngoba ubanjwe luxolo. Alibonke igama lenkosi. Yake yambhida uPetros le ndaba yoxolo ngenye imini, ebuza kuYesu uba, Nkosi, alibonke igama lenkosi, umntu kufuneka umxolele xa ekone kangaphi? Alibonke igama lenkosi. Babonakala ukuthi uPetros unalo ulwazana, wathi kasixhenxe nankosi. Alibonke igama lenkosi. uYesu wathi hayi, kayi-70 times 7. Alibonke igama lenkosi. Haleluya, amen. Uye, alibonke igama lenkosi, kwakhethwa yena ngoba wayeyindoda enoxolo. Alibonke igama lenkosi, ngoba, alibonke igama lenkosi, kuthiwa ngewayebiza amawaka engelosi, alibonke igama lenkosi, yangapasi elicebo ngoba, haleluya, eyindoda enoxolo. Wayeyazi uba inkonzo izodlula apha. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Usathana wayeyazi ukuthi, alibonke igama lenkosi, ubike wayeka yafika kule ndawo akwakazi basalungelwa. Wamzama esazalwa, efuna ukumbulala, efuna uhambela ngaphambili uThixo. Alibonke igama lenkosi, ngoba wayazi uba kuyafika kule ndawo wohlulakele. Alibonke igama lenkosi. Haleluya. Bawo baxolele ngoba yazi into abayenzayo. Yatyala inkosi yamakhosi uxolo phambi koba ife. Alibonke igama lenkosi. Yatyala uxolo. Alibonke igama lenkosi. Athi phuthumani ke ngokuxolo nabo bonke ubungcwele, ongeke ayibone inkosi engenalo uxolo. Malibonke igama lenkosi. Kuyadingeka uba ube ngulowo nalowo namhlanje siphuma kodwa akhangele ukuthi alibonke igama lenkosi, akho ndawo azobambeka kuyona kule ndawo yoxolo. Alibonke igama lenkosi, haleluya! Alibonke igama lenkosi, kodwa olu alibonke igama lenkosi leyigubungela inkitha yezono. Ngaphandle kwalo uxolo, malibonke igama lenkosi, asinawuncedakala. Alibonke igama lenkosi. Yiyo le nto uKristu wathetha la mazwi eqala emnqamlezweni, wathi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Malibonke igama lenkosi, haleluya! Kodwa uStefano wabona amazulu evulekile, kodwa wayibona ukuthi alibonke igama lenkosi, umuntu akangena engenalo uxolo. Wathi, inkosi, ungabamiseli isono ngesisenzo. Malibonke igama lenkosi, haleluya! Namhlanje bangcwele, sikule nkonzo yepasika, kudala bakhona. Malibonke igama lenkosi, kodwa mayibe ngilona lo akhangele ukuthi akanandawo nangakubani. Malibonke igama lenkosi, ngoba umuntu kumele ukuthi alungisane nomzalwane kuselithuba. Malibonke igama lenkosi. Ide ithi iBhayibhile kwenye indawo, masibe noxolo nabantu bonke. Alibonke igama lenkosi. Khona ingoma ethi noba siyahlutshwa noma sidelelwa, kodwa kufanele kuphume isiqhamo. Alibonke igama lenkosi. Benomoya ingcwele, kodwa sazi ukuthi uxolo sesinye sesiqhamo sikamoya oyingcwele. Malibonke igama lenkosi. Balekile bangcwele le nkonzo uYesu avula ngayo emnqamlezweni. Malibonke igama lenkosi. Asinawukwazi ukukholwa kakuhle, alunawukwazi usulungeka kakuhle ukholo lwethu ngaphandle koxolo. Alibonke igama lenkosi. Uthi uba woniwe ngomnye, mxolele. Malibonke igama lenkosi, ngoba nawe uyawuthini? Uyawufumana ntoni? Uxolo. Malibonke igama lenkosi, ngoba xa ungenalo uxolo, noba ungaxoleli lo mntu ukonileyo, malibonke igama lenkosi, kodwa wena ke ngoku awuzuxolelwa nawe ezakho isiphoso, ngoba uxoleli. Malibonke igama lenkosi. Bawubaxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Amen. Ikherobhi neserafi simanasi Memeza ku Ikherobhi. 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 Neserafim. Mana. Simana simemeza ku Ikherobhi. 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 Neserafim. Mana. Simemeza. Siyabuvuyela ubukho bakho phakathi kwethu, Thixo wethu onamandla onke. Nkosi, ndisathethwa, Nkosi, amazwi awayethethwa nguYesu emnqamlezweni. Jehova omhle, wenza bematsha, Thixo, nasezintliziyweni zethu, wenza bematsha, Thixo onamandla, nasebantwaneni bakho abawathethayo, egameni likaYesu Nazaretha, amen. Siyabulela ke, bathandekayo, ngegama lenkosi. Singena kwelesibini ngokwelizwi. Babaxolele kuba bayazi into abayenzayo. Baxolele Nkosi. Sesingena kwele, tata. Ayibongi Nkosi. Amen. Kuthiwa khona amadoda amabini pha. Enye indoda yayipolitiki, enye indoda yayibulele isizihange. Ingathi le ndoda sisihange yayiyasejiphutha. Sizawuba kwenzeka ntoni kula madoda? Sibonga iCalvary, sibonga iGolgotha, asebenzi. 우리 세상안에 아멘 할렐루야. Ameni. Ndibulisa utata mongameli nomama, kanti umsizi nomama, ngegama lenkosi yethu Yesu. Ndibulisa ke utata baka Central nomama, tata befundisi bonke nomama, ngegama lenkosi uYesu, tata bavangeli nomama, tata bashumayeli notata bonke, nomama bashumayeli nomama bonke, abantu abatsha, Sunday school, ngegama lenkosi uYesu, lonke ibandla likaSomandla, amen. Ndiyanibulisa egameni lenkosi yethu Yesu, amen, amen. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla, Baba wethu, thetha Nkosi, nanku umntwana wakho Nkosi, umile phakathi kwethu, tolika ukutsho kwakho, unguThixo njalo, siyakholwa egameni lenkosi. Ukuzicebo lakhe lifezakale. Ukuzicebo lakhe Ukuzicebo lakhe Ukuzicebo lakhe Ameni, amen. Ake ndiyabulela ke nami ithuba endilifumeneyo uba ndimeke kule ndawo ngegama lenkosi uYesu, noba ke indawo eyoyikekayo, amen. Ndibulela ke nam uba ngowecebo likaThixo, amen, ngegama lenkosi uYesu. Bonga inceba kaThixo eyatyhilekayo kweyam impilo, amen. Nam ndangumntwana kaThixo, amen, ngegama lenkosi yethu Yesu, amen. Amen, makabonga uThixo. Nam ndaba yi-ambassador, amen, ngegama lenkosi uYesu, amen, ummeli wezulu emhlabeni, amen. Malibonga igama lenkosi uYesu, ngoba sikhona emhlabeni, amen, singabazalwane, simele ikhaya lethu elisezulwini, amen. Malibonga igama lenkosi uYesu, amen. Ayike ndingandanga, sizawuya ke ezwini ngegama lenkosi uYesu, Luka 23, amen. Malibonga igama lenkosi uYesu. Makabonga uThixo. Khawufundeke, ungiqalele pha ku verse 42, 42 and 43. Wathi kuYesu, "Uze undikhumbule, Nkosi, xa uthe weza usebukumkanini bakho." Ewe. UYesu wathi kuye, Inene ndithi kuwe namhlanje uyakuba nam eparadise. Malibonke igama lenkosi uYesu. Amen. Mayibongwe inkosi. Lembali iqala amen. UYesu uxhonywe nezihange ezibini emnqamlezweni ngegama lenkosi uYesu. Esinye singapha, esinye singapha. Amen. Esinye sezihange uYesu sathetha kakubi kuye amen ngegama lenkosi uYesu simhlaza njengebehlazwa amen naso saqonda ukumhlaza amen ngegama lenkosi uYesu kodwa sikhona esathi amen noba sixhonyiwe esaqwalasela seva empilweni yaso ukuthi ndixhonywe nenkosi yamakhosi amen Malibonke igama lenkosi uYesu amen. Makabonge uThixo. Satyhilekelwa amen. Malibonke igama lenkosi uYesu. Sabe sesithetha lamazwi amen. Esiziyaleza esaqonda endaweni yothetha ngohlobo athetha ngalo lona kodwa masiziyaleze amen ngoba inkosi lena amen. Funda verse 42. Wathi kuYesu, Ewe. uze undikhumbule. Oh, xa uthe weza usebukumkanini bakho. Ewe funda. UYesu wathi kuye, Inene ndithi kuwe, namhlanje uyakuba nam Mayibonge eparadise. inkosi. Malibonge igama lenkosi uYesu. Amen. Watyhilekelwa ke ukuba uxhonywe nenkosi yamakhosi amen. Noma yenzeka le nto yenzeka kuye kodwa inkosi lena amen. Wabe seziyeleza wathi inkosi undikhumbule xa useukumkanini bakho amen. Wathi uYesu namhlanje ndiyakuba nawe eparadesi kabawo amen ngegama lenkosi yethu Yesu amen. Malibonge igama lenkosi Yesu. Amen. Apha kwatyhilwa indaba yokuba zimbini indawo ekuya kuzo, kukhona iparadesi amen, kukhona ihadesi amen. Abangakholwayo baya ehadesi amen. Amen. Esi sihange sasidlala ngawo uYesu kwacaca uba siyehadesi ngoba esi siyeparadesi apho uYesu alawula khona ngegama lenkosi uYesu. Kwatyhileka ukuthi ameni emntwini there are two chances amen. Ikhona ichansi yokusindiswa phezu kwengcwaba amen, ikhona ichansi yokungasindiswa phezu kwengcwaba amen. Malibonge igama lenkosi uYesu amen. Ekutsho ukuthi umntu akanawulinda ingcwaba azasindiswe, alinde amen ekumqondoza ukufa uzasindiswa amen, ngoba angangayitholi loo chance amen. Ekudingeka amen ubani nobani amamkela uYesu amen esaqonda esaphila amen ngegama lenkosi yethu Yesu esabona amen. Malibonge igama lenkosi Yesu, asinikele kuYesu amen.